Үс сыллааҕыта, 18 сыллаахха Хадаайы хаар муус оҥоһуктаах бу Ледовый парк Хадаайы диэн ааттааммыт тэрийэн үлэлэттибит. Былааннаммыппыт курдук дьон-сэргэ тоҕуоруһа мустар сирэ буолла. 2018 сыллаахха 2 тыһыынчаттан тахса киһи, онтон сыл аайы эбиллэн-эбиллэн иһэр. Бу оруобуна 12 күн буолла тэриллибиппит быйыл. Бу 12 күн иһигэр тыһыынчаттан тахса киһи кэллэ. Ол курдук кэлэннэр кинилэр бу хаар мууска сынньалаҥҥа эрэ сылдьыбаттар. Музей территориятын барытын 39 га иһири кэрийэн көрөн, суруйааччылар олорон ааспыт дьиэлэрин уоттарын барытын чинчийэн үөрэттэн астынан бараллар. Бу саас кэлэн көрбүттэрин сэҥээрэннэр, сайынын эмиэ кэлэр буоллулар. Чугастааҕы Чурапчы, Томпо улуустара күннэтэ ахсын биһиэхэ күндү ыалдьыттар. Ону таһынан былырыын иллэрээ сыл Бүлүү курдук ыраах сиртэн Ньурбаттан, Сунтаартан, Дьокуускай куораттан ыалдьыт бөҕөттө. Оҕолорун даҕаны, дьиэ кэргэнинэн даҕаны, тэрилтэнэн даҕаны илдьэ кэлэннэр сынньаналлар. Уонна дьэ сайынын эбэһээт кэлэр буоллулар. Онон биһиэхэ музейбытыгар дьон-сэргэ тоҕуоруһа мустар биир ытык бэлиэ миэстэтэ буолбутуттан биһиги үлэбит түмүгэ таһаарыылаах буолан эрэриттэн үөрэбит. Дьэ, быйыл бу олох кэрэ көстүүлээх хаар оҥоһуктары биһиэхэ оҥордулар, биһиэхэ Тааттабыт улууһун күндү көмүс күтүөттэрэ Василий Готовцев Томполууһуттан, Нам улууһуттан Иннокентий Дьяконов уонна дьэ Туян Стручков диэн хоту дойду хоһуун уола кэлэннэр бу биһиэхэ маннык кэрэ көстүүлээх хаар оҥоһуктары оҥороннор кэлбит ыалдьыт барыта дьэ архыыптарын толорон хаартыскаҕа түһэн астынан аҕай бараллар. Музейум Таатта 2001 инстаграммыт страницатыгар киирэн отзыв бөҕөтүн суруйаллар. Онон дьэ олох үөрүбүт үрдэ суох. Хаар оҥоһуктарга, муус оҥоһуктарга хаҥарды ыһыстан эрэбит. Атаак, атаак мас маһынан уһанабыт этэ. Туох элбэх эскиз түбүгүттэн таххар үлэлэр хас хас эмит бүк төгүл уруһуйданан таххалла буллай. Готовцев Василий финальнайын кини оҥорор бэйэтэ. Атаак биһи бу туохха хаҥардыы ылса дьэннэр буларбын туохха бастаан грубайын оҥорон биэрэбит. Дьон кэлэн баран сэҥээрэн бараллара наһаа үчүгэй. Киһи бэйэтэ һырытта, өрөбүллэргэ даже туохха үлэ күннэрэ кытта кэлэн бараллар. Биир да бу күнү күн аайы манна кытта кэлэн кыра-кыралаан оҥоро сылдьабыт. Эбии үлэ киллэртээн иһэбит. Онтон иһин биир инникигэ наада буолар була маннык. Биһиттэн бу дьэ мууска дьэ хаарга сыстаммыт дьэ хаҥа боруобаланан көрдүбүт. Ата киһи хатаабата дьэ хуо эбит, хатыахха эбит. Үлэ көстөр күйэр биир дөрөбүлэ хуох биһи маны дьону эргэни үөрэ-көтө көрсөммүт музейбит историятын кэпсээн, аара хынньатан атаарабыт.